Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Amsar along patumi niphai 6 Paipai chiklo 2023 arni pen Forest IB kekimji adim kehut asai keklem kapangcheng ponbomlo. Lasonsi kedamtang election apor ahut MAC Abhijit Kro alangli ahin pen kachechak tekang ateng pen Chinthong along heloving pen kevang atum sitame kedo kethak pen chenglok kesang athai ave pu mathasi alangli MAC Abhijit aning kehang adim aklong along Amsar along an niphai 6 Paipai chiklo 2023 arni pen bangso Forest IB kekim kerang ponji aphan adim sai keklem pon pangcheng ponlo. Lasonsi Chinthong arat atum pen sitame MAC Abhijit Kro aphan kachoro pajir pon lapen ansose development asai kedeng ponthuji mate keklem ponji aphan rat pen lamthe chepaklang pon. Vothatlangso pen Khartiso report, Kido Live.